Kei hi kapenna chu thinglhang lang ahin, ahivanga thinglhanga um beh lou ucha mi thum, numei khat le pasal ni kahiuvin, kei alen pen kahi. Kei vang chu kapute kholang Lamka langa lekha simin kaumin, kakholang u vang kache nom behseh poi. Ahinla, phat che che in class 5 exam kahin chai chai in, kakholang u jon din kakigo pai pai in, jan jong imu thei lou khomin, thanom tah in jing nikho vah ding chu kangah tai. Kho hung vah vah in bu jong ne man louvin, kakholang u chu kadel tho tai. Ga kisei val jep le, bahra di jong chu kapun, eipe man ham ham in ahi. Kei hi kapenna chu thinglhang lang ahin, ahivanga thinglhanga um beh lou ucha mi thum, numei khat le pasal ni kahiuvin, kei alen pen kahi. Kei vang chu kapute kholang Lamka langa lekha simin kaumin, kakholang u vang kache nom behseh poi. Ahinla, phat che che in class 5 exam kahin chai chai in, kakholang u jon din kakigo pai pai in, jan jong imu thei lou khomin, thanom tah in jing nikho vah ding chu kangah tai. Kho hung vah vah in bu jong ne man louvin, kakholang u chu kadel tho tai. Ga kisei val jep le, bahra di jong chu kapun, eipe man ham ham in ahi. Jingkho hung vah vah a chun kakithou hunin, bu le me kahon hunin, kahon min hunin, kanu ahung thouvin, akipah dan dan chu, alou kona atha chol jeh a chun, keiho sanga hung thou gei ahi. Keini jong bu neh masanga manchah ding, gophel, sailum chang di ho kahol tup hunin, an neh ding kangah hun tai. Chomkhat jouvin kanaonu le kapa ahung thouvin, akisutheng hunin bu kane pai pai tauve. Kanu le kapa chu mi louva chang vadin tha kilo in ache hunin, kei le kanaopa jong vacha kap din kache pai pai hun tai. Akhohna lutlutna kanu koma chu vacha kap di kahiuve ti bou kasei un. Ahivanga kachena diu mun chu kasei hun lou ahi. Kanaonu vang aloi ho toh kichem din kholai lang ajon pai pai tai. Keini jong kache che hunin kache pum hon a chun, vacha neo neo lampi panga um ho kakap phei hunin, nom kasa mama jing hune. Sun pung 11 lah dungin kachena hun ding chu kalhung hun tan. Vacha chu ana tam beh pon, khat le ni vang chu ana umin kakap hunin, kin khat kakap manin kanaopan thum lang aman tai. Thingphung chunga kakal hunin, gamla a chun keini ucha chu imadang gel phalouvin, vacha bou chu kaboipi hun tan. Nisa ahung kihei tan, vacha chu la atam cheh cheh bang jeng. Bible, gitcha, ahon hona hung jiu, kap di pen jong kihelou khoma hung tam jiu ahi. Vacha sagi vel kamat hun a chun, in kile din kahung kisa hunin kahung kipatdoh hun tai. Kahung kipatdoh hun phat chu nilhang kai ahitai. In kahin jot hun puma chun lampi panga vacha kahin kap phei peh kit hunin ahile, mun khat na chun vagol vacha jat khat ahon hona lhakhoma kahin mu hunin, hiche chu khat beh kap lhah ding ti chu kahin tup hunin, kahin kap pan hun tai. Vacha la kikap kha theilou, vacha ho chu la khatvei ikap le mun khat a kona mun khat naicha cha a kichon phei jiu. Kahin jui huna kahin kap phei peh hun le, nisa chu ana lhum gota. Kahet hun lou kah a chu kana del gamlhat thim man hun ana hitai. Ahivanga chu kavacha kap hun chu kap lhah tei di kagot hun jeh a chun, chomkhat set kaboipi hun le, kho thim pei di akijah phat na chun hiti chun, kho hung thim gotan ahile keini jong lampi panga vagol vacha jat khat ho chu in che pumin kahin kap hun tai. Vagol ho chu atam jeh u chun mi lung alan, kathanopna chu ilungthima ahung kibe cheh cheh jing tai. Hitia vagol ho kadel lele hun le, gamla thimpi kana del hun tan, kho jong athim chip chip tai. Thakhat in kalungthim chu ahung limdoh jap jingin, in che phat akikhel tai ti chu kahin geldoh in, akina kinin kanaopa koma, in che tate katin kahung kipat hun jing le, hoilang pen chu kahung hunna hun ham kahethei hun tapoi. Chomkhat lampi kahin don ho hun le, kho hung thim lha tai. Hiti chun keini ucha chu kho thim noiya torch imacha light mong mong umlouvin kahung hun tai. Kahung hun vang a chun lampi didan mongmong kasudoh thei hun tapon, kalung ahung neo cheh cheh jing tai. Kei lungneo bon phana khop ma, kanaopa ding kagel le kalung ase mama jing e. Ahinlah bolthei didang lah kinei deh lou. Phalbi dap noi a chun ka ucha hunin lampi ka in kihol thu hunin kahung madon hun tai. Chomkhat kahung hun le vadung khat kasuhdoh hunin, hiche vadung jong chu kanaopa kadoh le, vadung nah lang tah iphah hitante atin, aman jong asuhsah ahetapoi. Kin jong iti dan a nahet khah lou ham kati le, kati chai toh kituh chen a chun, kalhang hun a chun, torchlight kidivah le mi kihou gin tabang kaja hunin, keinin jong kipah tah in amun chu kajon pai jing hun e. Ajeh chu midang gamvah khat tou hinte katin, kajon pai hun jingin ahi. Ahinlah keini kinepna bang louvin, amun kalhun hun got chet le kamasang tah hun le kamitmu nachang hun tah in torch vah chu amin in, koima kihou gin jong akija talou, athip chet ta. Kanaopa tija val a hung kap pan ta. Kei jong kalu a abom te ahin phan, kisonlel toh, tijat toh kathu a bol masat ding pen kahevah thei tapoi. Chomkhat kadin den in kalung kagel le, ipi ham kagel jong kahepoi. Kalung amoh mot den jing in hitia kakigel lai tah in, kasah hun a chun numei khat hanu in ahung nu in, ahanui dan dan chu gomsung jouse chu akithong soh hel e. Khatvei le kamasang hun a ahung nu in, khatvei le kanunglang hun a ahung nui kit jin, ivet le lah koima kimu lou. Chapang ti matah a chun kani hun a chun kahung kikah tet kit hun tai. Chomkhat pi chu hiti chun kakap hun in kakah jou phat hun a chun kahung nung jam hun tai. Kajam hun popo vang a chun chena ding pen kahe hun deh poi. Kahung jam hun pet a chun kanung hun a chun min eidel gin hun kajan. Thingphung alet a let khat in kakisel hun in, thipchet a kakisel hun le kakom a chun kengkho nung ol ol a mi vale le gin chu kahin ja kit hun tai. Kati kapum a kakiling in katha jong ahung bei tai. Hitia thipchet a katou hun le kakisel hun a thingphung chu hibang len a, thing neocha cha ho bailam tah a akikai on bang a khun ahung on jah jah kit in, akom a thingphung ho chu ahung ging sau sau uvin, gamla chu jan noi in achoh lha jing tai. Muntin gamtin chu lah thil gin ngen ngen, jam ding dan jong upai kahe lou. Kanaopa chu lah kanu le kapa akou va peng jah jah jing. In lah alhep ding dan jong kahe deh lou. Jam ding ma lah, um ding ma lah lai tah a kaum pet hun a chun, ipi vacha ham jong kahe lou, kakom hun a chun, kabilkol kom kom hun a chun, vut vut atin ahung leng le le in, katijat na kah a, katijat be cheh cheh, kalung mo cheh cheh jing. Thil gin ho ahung thip diu diu phat a chun kahung kipat doh hun in, kahung hun le, nah changsal in lampi kahin kimu hun in, kahin jui peh hun tan ahi. Kho thim jeh a chun ithil mu neo khat avom jep ho chu thilha dingin akigel jingin ahi. Tija pum a kahung hun le lampi kom lah a kon a chun numei khat lhase tah a ahung kah chu kanaopa thu hepa sese louvin ahung moh jam jing in, kin jong anung kadel pai le hiche numei kau gin jong chun eihin del hun in, kanung jon jon hun a chun ahung kap phei in ahi. Ale kanaopa chu lampi lailung a chun thipchet in ana ding in, kamasang lang hun chu ana vejang kei in ahi. Kin jong ipi ham tia kavet le, mi tola abang, sa tola abang khat kamu hun in, nung jam ding kati hun le, kanung lang hun a akap nu lah kap kap jing. Kamasang hun a pan lah eihin nai tol tol jing hun ta. Jam ding dan aum thei talou phat a chun, kanaopa toh kakikol hun in kamit kasin den jung hun jing le, hoilanga kon a ham hui avotna kah a avot dehset khat in eihin mut hun chu kaden. Athimil pai ding kahi jing hun in, kanaopa lah kap kap jing ahi vang a lah, atijat val jeh a chun akap ging ngam tapon. Hitia ka ucha hun a kakikol to hun le vangphat um tah a, khomite eihol a hung hon eihung tohdoh uvin in chen eihin jui dut un. In kalhun uva jingkah lang pung 1 ahitan. In kalhun uva chun kalum hun in, gollhang hon kamel hun chu avet leu, tijat anei hun ahilou le, mu khat anei hun hinte ati jeh uva chun, hiche jan chu ka in uva ageh khovah un. Jingkah a kathilto hun chu kanu le kapa le kholai leng ho koma kasei hun le, aumdan chu kava gol kap hun nalah chu lhanlui ana hidan ahi. Akal kiti chu vacha kap in kache kha tapoi. Kanung gel ji le katijat dan chu tuchan in jong kati aja ji nalai e. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom le like, share, subscribe eina bolpeh kit uvo.